martangiang mahita. Dami ni debatana sumurung sen saluhu roha i mana mengaramoti hati-hati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhuna barita nauli na kabihatan di batari hita i manatar sura di buku Panorirang Yesaya bidu onom ayat 1 ayat 2 tangyok kamu ma hatani di bata. Pangukapon taringo tu hamuliaw ni Jakuba. Di tahun hamamate ni Raja Usia kuida Tuhani hudul di atas habang sana tibo. Jala namar mulia jala akarabuni pahianna mangguhi bagas jor. Jongjong di atasna suru-suruan serapim akka namar habong onombe. Dua makukubi buhi nasida, dua makukubi pak nasida, dua makhabakon nasida. Jala marsi jawa manasida songon on nabadia do Jahuba sebot guk hamuliaon liak portibion. Jadi humutal maka ucahan niti yang sian suara nama jo jala guptimus joroing. Dungu hidama marjia ma aku nunga magu aku ay jol ma perbibir naramu doang. Jala di tonga-tonga ni bangso perbibir naramun aku maringan. Enunga di ida akka mataku Raja Jakoba sebot. Nungi habang ma sada siang akka suru-suruan serapi merdapot tonang. Jala do tanganna sada batu arang tukara. Na binwa na sian langgatan do gasip. Jadi dong dijama pamangaku jala didok idama. Odo nama jama bibir ni pamangaku. Pabuwa nang nyusap utangmu, jalan nang hinukupan dosam. Dungi hubige suara ni Tuhani nama dok isi do surok, jala isi perdalanan nani. Jadi nikuma disodo ahu, suruma ahu. Idong sahana. Di hamudonga saha persyawan di bagasan Yesus Kristus. Adong masada motivator dibuat ma hepeng harga 100.000. Dung songoni didok amata motivatori ma tuaka peserta di seminari. Ise hamu nalomor hana di hepengon mertudu masudi dungi jo iba nama muse molo hugupu-gupu isi mahamuna Allah di hepengon tong mertudu sudi molo hudigi-digi hepengon arno pihamuna Allah tong muse mertudu sudi. Jala dido ibana mamuse molo huwibak tong dope martudu sudi. Arona nang dohonota sian padohani motivatori. Bisa ada persiajaran na arga. Ternyata AHP namasa tuhepeng arga 100.000 dan mengurangi nilainya. Tetap do di halomod natorobi. Tetap do memiliki nilai na luar biasa. Lasido na nang tidak di bagasat trupukon. Ima nang dohonon na tarengot tuhabadiyaon. Nabadia do. Jahuba. Masa do akahadulamu di tonga-tonga ni bangso Israel terlumobi madingulu hapur siaon ujudi. Hapanurangon ni si Jesaya.
Jala di situasi nasongonido di gobarhon jala di jauhon panorirang di saya taringot tu nabadia do di batang. Lapatan na nang dohoron ni si saya di si asa ia ngolu ni bangsoi ikon halak nabadia ma. Ikon halak nasadia ma tu di batang. Jala ia nanang dohonon ni panoron di saya nang tu habadiau ni di bata ima asa marujahan di bagasan ulau katigoran dohot hasitongan. Jala marhiti do nanang dohonon ni si saya tu tonga-tonga ni bangsui. Asa molo di dok penakaningan ni nabadia do jahuba. Asa tuktung nasida di bagasan na mga raduti habadiyaon. Alanya hanya makadong sa haporsyaon. Memang taboto dong didok nakaningani di ujud di tahun hamamate ni Raja Usia. Wida matuhani di atas ni habangsa na tibo jalan na marmulia. Akrabuni bayan na mangguhi bagas jor. Jala jongjong masuru-suruan ni di bata isi. Napatan na patorakon nabadia do jahuba asa berengot taro disi ima di papatar di bata do habadion na songot turpu jamitaon hamulia do hasangapun di bata. Tu si saya jala parnidan si saya di papatar matu tonga-tonga ni bangsa Israel jala di dokma isedo suruok jala pajuni laos ima sada natida di buku di saya pangukapon nan pinasah ni si saya ima pangukapon taringot tu hamuliaon ni debata. Pajuni debata tuji saya gabisada panorirang na majagahon hamuhumion di bagasan habadiaon. Lapatan na pajuni tihita sada habadiaon di. Unang herma-herma tahilala. Pajun pagkubasyon dito nga to nga ninguluta manangape na pinasa ulaon ape di kantor di perusahaan dito nga to nga ni keluarga huria idot tame sada pajun na badiyan jana di pajun na badido di pasa trupukon imanakan nga ni asa tuntarida ma di bagasan ngulu ni naporsiyay lahu marnida doh makatidak kong hamuliaon dohot habadiaon nito hatta di bagasan ngulutan. Alani ba dia makadong sa haporsyaon marhite sada sakap nabalga na binani di bata. Ido sakapi na nang baynon na tutonga-tonga ni bangsoy ng tuhitan. Asay ko tarado tido, di ngulo ni habadiaon, jaka parsoran. Jaka ulot na maragami. Papatarot may halak na mangulo kita di baga sa kabadiaon ni di bata. Habadiaon ni di bata na buhay patuluhonot ta marhite natapake ima pajoni holan pasangapot tuhatta. Tayo na kaya ni songon sada na ni motivatori ternyata tung songon dia pe pergumulan tung songon dia pe hacina tapi nilai tidak pernah mengurangi orang percaya. Las diriba pinaking dia jaga peheping harga 100.000 ternyata manusia sangat suka dan gabe idok dang diawi tetapi nilainya tidak pernah berkurang. Las itu saya ada nanay berengot tadi bagasan 30 tahun
Ia nile nina porsiai, gobaran nina porsiai, hajong jongan niakana porsiai. Idoken di papatar di son, ima sada gobaran taringo tu hajong jongan ni aka suru-suruan serapim di son, naing papatar hoka badiaon ni di batado. Jala naing papoton naso adong taluk, jala mana hajong jong jedo pani di bata hola sada nobui tarpatupa ima marsoba mamuji habadiaon ni di bata. Labatan na tusongon dia pipabibion ni portibion anong do namang odihok kita. Asa di sido panidanyot tado puji-pujiat ta. So na taida nakaningani. Tamado si pujiat ta tungso di palos tu hita nakaningani. Dito nga to nga niya kagurang pergumulan ni. Irok penang akahumut talpiak kaucahan alay songon sada buah-buah taringot tuharon di bata di pejuni ima. Dito nakaningani tungso adong do nabui mangalo. Halak na di bagasan pagdongan yon dohot parsuko ni dibatan. Napadua kung berengot taro di bagasan nguluton ima memang ikodono tadang adok kala na sempurna. Diraju misi saya do babua jolma perdosa ibana. Jolma nagali ibana pola do didok perbibir naramudo ibana. Boydo honot tadi si ima roha biar si saya lapatan na di si didok ibana songonin mabangse ala di tonga-tonga ni nama say lulam di parngulun na jala nang gabi didok perbibir naramudo. Lapatan na di si do nang berngota sada panedeb diri di hita naramudo hita alay di leon ima naking sadahaba diyaw na sa debatado na siya baragijang ima debata sebaut na tahilan nakani dia cari tulpukod beta asasyan habaranio tarotu ado pani debatan. Di minggu hasil sa daw ni debata maju hita asa Jepang di hita panadayon hamu baon papatarhon hasa nga po do hamu diyaw ni debata dinaon di pitori hita marhite todi porbadiyan. Marhitiyo dia makadong asaha porsyaon. Molo pedi juga satu pukul di hita asa berengot tado ima. Di bagasan ngulu ni na porsyai kita harus diingatkan bahwa kita juga adalah menjadikan diri kita ima dengan perjuangan tado debata. Asa tahu kita ro manul soli. Ro tuhabadiyaoni debata. Molo nam rohita tuhabadiyaw ni dibata di sira keng berengota ima somon si saya uduk serep rohata ayala na uduk na serep do manada diri dohot patau dina olo lam di perbadiay olo imana lam mangulahon sakka ni dibata lao si mana yang dibaga sa trupu tom dia makadong asaha porsyam dipangi dodo kita ima asahala na setia ita asahala na tutong di bagasan habadion barani ita ima tampil beda siap portibio nang pe iko kacit ayota tetapi kita harus berani tampil beda dari dunia ini hidup patubuhon habadion di bata nang tajalo amin mauliate madiho ali Tuhan di bata marhiti hatam nabadiye kodot tu debata nabadia sebab debata naguk hamuliaon amin.